Józemu nawet pierścionki obiecała kupić i nową psuodziewę do ślubu. Ja wiem, żeście wy mu dużo obiecowali, ale Maciek wszystko wolił ode mnie. A zresztą, on tu jest na porcie to wam sąpowie. Maciek, a podnucha. Witajcie, Warcholino. Ja cię tu przywitam. Coś ty mi się chyclu, cały rok zalecał, a ja ci podstawiała, podstykała pod nos, co mi no mogła. A ty obwieszył się teraz taką głupią gęś bierzesz. A niech to ta będzie. Już ja ta wolę głupią, a młodą gęś, jak mądrą, a starą baraninę. I tak już wszędzie ludzie godają i śmieją się ze mnie, że bierę sobie taką starą tarapatę za żonę. A mnie się jeszcze nawet nie śniło, aby się żenić z wami. Przecie nie ją za wami latał, jeno wy za mną, że się ją opędzić trudno. Jo, lotawica, jo, stara tarapata. Czekaj, ty laj dusie. Ty łapsukańcie, ja zaraz polecę do kortu i do aresztu cię zapakuję za cierpiące i złamane moje wnętrzności. Bajecie próżnie, ja was tam nic nie złumął. Łos dymocie się na mnie po próżnicy, przez żadnego stylu. Czy ja mam styl, czy ja nie mam stylu, to je moja rzecz. Zaro idę po patrolkę. Poleciała, a to stare pudło młodego się i zachciało. O mała, że nie pękła do złości. Ale Maciuś, co to będzie, jak ona się wsadzi do dzieniu? Nie bój się, Mary, już u nameta nigdzie nie wsadzi. Ja jestem twój, a ty moja. I w tym cały nos jęterę. A zanim się staro do kortu przeleci, to my sobie w ten czas zagromy i zaśpiewamy. Oj, moja Marysiu, moje 100 000, moje 100 000, jak ciebie dostanę, nic nie pragnę więcej, jak ciebie dostanę, nic nie pragnę więcej. Chodź się, Warcholina, śpika ze zazdrości, śpika ze zazdrości, jak się nie odczyci, bo u mnie i kości, jak się nie odczyci, bo u mnie i kości. Gdybyś ty była moją anielem, u nóg bym twoich siadiwał. Koń zasmucono, wiałbym wesele i myśli twoje zgadywał. I kwiat latają do twych warkoczy, dustym twych słodycz wysysał. I patrząc twoje błękitne oczy, na rękach bym cię kołysał. Wysys, jak twój bortnik wyśpiewuje, jak kot tak do ciebie miał usty, kołysał cię będzie. Oj, cekaj, cekaj, jak ja go pokołyszę, to mu się opery łodechce. A źle ci, grondolu, zapłaci 15 talarów za bord co tydzień. Jeszcze ci mało, co? A już, poszukałaś te gryzi piórka, żeby ci trajlował. I potykot mu wszystko, co najlepsze. Lo niego młodeś pręgi.
Lo niego cake, lo niego orędzie, a lo mnie zimne petejtusy i suche ciap. Ty cię biesi na fablicy, co? Chłopok porządny, spokojny, nigdzie nie lata, siedzi w domu. A po co mu lata? Czego mu szukać, jak wszystko za 15 talarów dostanie? Co ty, stary, wygadujesz? Chłopok jak młody, tak mi usługuje, a ten jeszcze gębę oździawio na mnie. Asiur, usługuje ci. Widziałem przecie, jakbym przyszedł rano z roboty. Jak ci w twoim bedronie głowę zawijał, a w prędkości zamiast wody, to ci podał wisk. A bo on wie co zrobić, bo on bez stale 3 tygodnie sztuderował medycynę. A tyś mi tom godał, że jak cię roz głowa bardzo bolała, to ci staro prychaliną gorzołką gębę obcierała, a nie wodą. Siara babo? Ja tu nie chcę żadnych mędzyków, żeby ci łeb zawijali i smarowali. Ja chcę bortnika, żeby wtedy robił, kiedy jo. Wtedy jo, kiedy jo. Wtedy spół, kiedy jo. A rozbije ci kiedy łeb? O, ci sum na prawie jak na porządnego męża przystoi. Żyć chcę, jak Bóg przykazał, a muzykę se będę grał taką, jak ja lubię, a nie żadne jakieś ta łopierdź.